On top the matter of say people dey talk say make we get justice for Mohbad, na we still dey o, because you know say people dey talk say we wan know wetin really sup on top the matter, and you know say different different opinion na im don full social media space, so everybody dey talk, dey yarn their own on top the matter. Police people sef na im talk say they dey investigate this matter as e be so, say they dey on investigation level. Based on the investigation level, na im they don talk say Sam Larry and Naira Marley don dey their custody. And apart from that one, na im they don even declare one of late Mohbad's friend wanted. But as e be so, Iyabo Ojo, wey be one of the celebrities wey dey front this matter, dey talk say make police people show us pictorial or video evidence of say Sam Larry and Naira Marley really dey custody true true. She talk say the boju boju video of say when they dey come from airport, say that one we no believe am. Say make dem show us the video, say these people, these two people wey dey talk say dey custody, say dem dey custody true true. Anyways, comment section na im full as she talk down, because some people dey talk say, ah, na true o. In fact, some people dey of the opinion say when they dey interrogate other people, we hear of the informate o, we hear wetin they dey talk. Why be say this one now they no come want make public know about Naira Marley and Sam Larry own? Some people support Iyabo Ojo, talk say, ah, this thing wey she talk, e make sense o, because police people make dem show us say Naira Marley and Sam Larry true true dey their custody. And some people even dey talk say we sure say that person wey do dada, that say na Naira Marley true true. Na wetin some people dey talk be that o. Although some people na im also slam Iyabo Ojo, talk say, ah ah, why she go talk that kind thing? Say she dey try, you know, corner corner the investigation, abi she dey try chook mouth to disrupt the investigation. Na wetin some people dey yarn na im be that. So my people, wetin you think on top this matter? You think say, ah, she overstep her boundary by, you know, asking police people say make dem show us picture abi video of say these two people dey custody true true? Abi you think say she for no talk am? Ma know wetin you think for inside comment section. At the end of the day, I really do pray and hope that this justice that we are all fighting for is granted eventually. Abeg, no forget say comment section dey for you to drop your opinion. No forget to like, give this video a thumbs up. Please subscribe if you haven't, and I'll be right back with more gists.